Amen. Gloire à Dieu. Dieu fait beaucoup de choses pour nous et sans tarder, nous passons directement à la parole de Dieu. Le livre de Philippiens, le livre de Philippiens, le chapitre 4, le verset 5. Philippiens 4, 5. Mo swet tou bann kikenn ki vini pour la première fois, soyez la bienvenue dans la présence de Dieu. Nou bien kontan taler zwenn zot, koz avek zot, ankouraz zot. Amen. Amen. Philippiens 4, verset 5. Philippiens chapitre 4, le verset 5. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Mo loue twa, Papa. Merci, Père. Amen. Merci beaucoup pour la lecture de la parole. Ceux qui ta parole. Amen. Thank you, Holy Spirit of God. Philippiens 4, 5. Zot gagn li? Amen. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Le Seigneur est proche. Je veux dire, le Seigneur est proche. Seigneur est proche. Dieu, merci pour cette parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi, Seigneur, de la grâce, de l'amour. Mo loue twa, Seigneur, de Holy Spirit of God, mo bizin twa. Seigneur, mo pa kapav dir nanye san twa. Mo demann de la grâce, de l'amour, de direction. Saint-Esprit, mo priye twa, mama, au nom de Jésus-Christ, par l'autorité de mwa, ke bann panse kaptif à l'obéissance de ta parole. E mo reklam sak lam pou antann set parol, zot kapav grandi. Dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Amen. Le livre de Philippiens, chapitre 4, le verset 5, il dit : « Que votre douceur soit connue de tous. Le Seigneur est proche. » Mwa, mo pou titre mo mesaz, enn ti moman mo pou titre mo mesaz, me mo ti anvi fer zot konpran ke Zezi Kris pre pou retourne. Nou tou dimoun kone sa. Amen. Me regard ki Labib dir, mo pou baz mwa sir sela. Li pa dir ke mintnan al aprann ena ladouser. Sinpleman, li dir que votre douceur soit connue de tous. Point. Le Seigneur est proche. Mo ti anvi partaz avek zot, frer, ki mo ena pou prese zot. Mo ti anvi nek partaz enn sinp ti zafer avek zot. Dan sa lemond ki pe al a la deriv, Die pe rod bann sel de later pou met gou dan lavi dimoun. Tou dimoun dir : « Je suis la lumière du monde. » Nou pa kapav, get Zezi Kris mem dir sa. Nou pa kapav lalimier dimond, nou kasiet anba li. Li dir lalimier dimond, elle fait, to enn lalimier, pran twa, met twa lor enn plas, lor enn shandelie, lor enn plas pou to kapav eklere. Sa lemond la nwar. Sa lemond la bizin lalimier. Tous to kamarad akote twa, dir sa lemond la bizin lalimier. Amen. E azordi, avan mo pou titre le mesaz, mo pa pou long, avan mo titre le mesaz, mo ti anvi explik zot ke ki Labib dir par rapor a sa dernie tan la ki pou arive. Le liv de 2 Timote sapit 3, nou tou nou konn sa par ker, me mo ti anvi lir li ansam avek zot. Amen. Amen. Mo ankouraz zot tou amenn zot Labib a legliz, e sinon, zot kapav swiv li lor prozekter, pou seki pa finn amene, pou zot pa rat nanye. 2 Timote, le chapitre 3. Amen. Get to kamarad, dir li douser. Amen. Mo lir li. Sache que dans les derniers jours, le dernier temps, surgiront des temps difficiles. Zot dakor? Letan pe vinn difisil. Get otour de nou. Letan vremem pe vinn difisil. Dimoun pe vinn move. Sirkonstans pe vinn difisil. Dimoun pe perdi lavi pou enn wi, pou enn non. Zot la mem? Me get ki li dir : car des hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, orgueilleux, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats. Ena bann mo ki souligne laba, zot kapav swiv. Irréligieux, sacrilèges, insensibles, implacables, calomniateurs, sans frein, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, impulsifs, enflés d'orgueil, aimant leur plaisir plus que Dieu. Dan le dernie tan, Die dir sa. Zot pe panse, dir, frer, ki ou ena pou koze zordi, hein? Frer, ki ou ena pou dir zordi avek nou? Avan mo al delavan, ouver zot Labib dan le liv de Galat, chapitre 5, verset 22. Seki konn par ker, konn li. Li dir le fruit de l'esprit. Amen. E le fruit de Lespri ki li dir? Le fruit de Lespri, se lamour, lazwa, lape, lapasians, labonte, labenignite, lafidelite. La, le tit de mo mesaz, taler mo pou vinn, mo ena de tit. Premie tit ki mo pou koze, se ladouser. Mo pou koz ladouser. Me avan mo al de lavan, kourtman, mo pou explik zot enn kiksoz. Labib parl pa les fruits de Lespri. Li parl le fruit de Lespri. E mo kapav explik zot le fruit de Lespri, kan Lesintespri desann ar nou, li met enn semans, e dan sa bann semans la, ena plizier lagrin. Frer, kouma ou explik sa? Komie dimoun deza manz enn grenad? Enn frwi, kan mo koupe, ena plizier lagrin ladan. Zot amen? Ena nef frwi di Sintespri, e enn parmi ladan, nou apel li ladouser. Omilie de sa lemond la, lemond pe koule. E get Labib kler, swiv mwa tou dimoun, gete ki Labib dir. Li dir, ki zot douser swa koni de tous. Labib pa dir nou ki mintnan al aprann ena ladouser, bann kretien. Li dir twa direk, le Seigneur est proche, ki to bizin ena ladouser. Kouma to lalimier di mond, ladouser se enn tre, se enn karakteristik di Sintespri. Le fruit de Lespri ena ladouser ladan. Frer, me ki mo ena pou dir? Mo ena kat tre ki mo ena pou parle azordi, me lapremier soz ki mo ti anvi dir zot azordi. Le tit de mo mesaz azordi, tous to kamarad, dir li, sanz to manier. Ah, vre, kouma tit la fer nou gagn per sa. Regard ki Labib dir. Mo ena kat tre ki mo pou vini. Me lasoz ki mo ti anvi partaze, get mwa tou dimoun, get mwa tou dimoun. Kan nou konn Zezi Kris, bizin ena enn transformasion odedan de nou. Kifer nou vinn legliz? Kifer zot la zordi? Ki rezon zot la? Pou vinn get frer vinn? Ki rezon zot la? Pou loue, pou adore? Wi, larezon ki zot la, zot anvi, tann mwa bien, prinsipal, boukou dimoun dan lemond aktiel, mo pe lir yer, ce n'est que hier, ce n'est que ce matin, gloire à Dieu. Le livre de 2 Timothée chapitre 6, li dir, boukou de bann dimoun pe servi lasintete de Die pou enn mwayin de gagn kas. Finn ekri, noir sur blanc. E nou kone ke o nom de Zezi Kris, nou pa gard sa isi. Zot la mem? Me larezon prinsipal zot pe vinn la, nou pe koz ar zot, zot kone poukwa? Larezon prinsipal, se zot lam, e nou devwar se pran sa lam la, bros li, netway li, met li prop, ou kontan ou pa kontan, ou kone kan ou benn lisien, li pa kontan ditou. Zot pe konpran mwa? Poukwa? Li pa kone, li pa kone ki ou pe fer. Ou kone kifer ou pe fer sa. Sach ke dan dernie tan, boukou dimoun pou rasanble tou bann ansegnan pou anvi tann seki zot anvi tande. Frer, pa pres lanfer, frer, sinon mo kit legliz ale. Frer, pa pres sa, frer. Frer, ou pe pres lor douser san mo manier, mo manier bon, li, frer. Nou pou al gete enn ti kou. Me mo pe trouve, mo anvi, se sa ki Die inn poz dan mo leker. Ena kat tre ki mo pou al gete, nou pa pou long, me selman nou pou al direk lor bann pwin. Me lefe se ke boukou kretien, zot pe sarye zot pase avek zot. Mo vinn fran avek zot. Kan to pou konn Kris, dezorme to enn kreatir nouvel. Les choses anciennes sont restées. Voici, toutes choses sont restées pareilles. Les choses anciennes sont passées. Maintenant, voici, toutes choses sont venues nouvelles. Me kouma nou kapav trouv enn kretien ankor egri dan so lavi? Get mo labous, egri. Mo pa manz sa boul la. Nou pou ale, mo dir zot fran, ena bann dimoun temwin. Mo kapav fran avek zot, pena personn parfe. Si mo dir, si 10 an de sela, zot ti konn mwa, zot dir, frer, me kan mo rant lakaz, zis mo lavwa, tou dimoun soti. Nou tou, nou ena enn pase. Tous to mem dir, mo ena enn pase. Me selman, eski, mo koz an 2019, frer Irvin, eski an 2009 ek 2019 ena enn sanzman? Mo poz momem lakestion. Mo pa pou reponn, me mo poz ou lakestion. Eski 10 an pase dan ou lavi, ou pe vinn pli meyer pou Die? Nul n'est parfait. Nou tou, nou pe mars ver laperfeksion. Me eski ena enn sanzman dan to lavi? Pourquoi li dir nou dan la parole de Dieu que votre douceur soit connue de tous, le Seigneur est proche? Boukou kretien pa pe reflekte dan sa lemond ki pe mor la, la douceur de Christ. Zot kone, mo kapav dir enn zafer. Zot kone mo pa tro amen, amen. Zot amen. Qu'est-ce qui se passe dans nou lavi? Zot amen. Boukou de bann kretien, tann mwa bien, mo ekrir enn kiksoz, mo ekrir li, mo met li pou zot. Karakter, se enn swa ki to anvi ete. Karakter, boukou dimoun dir, "Frer, mo papa ti move, mwa osi mo vinn move." Boukou dimoun swazir vinn kouma zot anvi san, tann mwa bien, tou seki mo dir, bizin travay lor to karakter, tou seki mo dir. Karakter, se enn kiksoz ki bizin travay, travay. Ou lavi bizin travay. Ou bizin travay lor oumem. Dan enn sertenn fason, pran marto, tape, ziska ou vinn sa lorgey ki mo apel I, the big I, the big E. E, orgey, lorgey, pride. Mo bizin tap li kout marto, fer sa E la, I, mwa. Mwa, mo karakter, si mo kriye, tou dimoun sove. Mwa, to pa konn mwa, twa. Hey, tansion, hein, mwa enn taper, mwa. Tou to twa ki to ete, to bizin pran marto zordi, tap li, fer sa E la vinn enn gro C ki Kris. Zot amen? Karakter, se enn swa. Dir enn swa. Mintnan, tann mwa bien, get mwa. Nou kretien, nou et egri par bann kiksoz ki nou pase par deryer. Zordi, mo anvi fer zot konpran. Kan zot vinn a lakrwa, nou pas de la malediksion a benediksion. E Labib montre nou ke Zezi Kris inn pran tou pou nou lor enn lakrwa. Nou bizin depoz, le liv 1 Pier chapitre 5, verset, depoz to fardo a lepie de Kris. Me mo anvi al inpe pli de lavan, to bizin konn depoz sa karakter ki to ti ena dan lemond la, depoz sa a Zezi Kris. Parski li pa apartenir a twa. Frer, mo papa ti koumsa, be akoz to papa koumsa, be kifer twa to koumsa? Boukou dimoun inn gagn boukou kou dan lavi. Me kifer kan to gagn kou, to sarye li, mem to pe ris enn long serkey? Mo kone si mo kapav get dan lemond spiritiel, pardonn mwa. Boukou kretien pankor et free, pankor et libere. Mo kapav zwenn enn kretien, mo dir li, "Frer, sava?" "Wi, sava, korek, korek." Nek ou pe pas dan kwin, ou trouv enn dimoun nek pe anpant later. "Wi, to pa kone twa, mo mama, mo papa pa'nn donn mwa okenn par." Li ankor pe sarye so gro serkey. E sa serkey ki ou pe sarye la, li egri ou lavi. Labib ki dir, pardonn to prosin. Labib ki dir, pardonn to lennmi. Kifer Zezi Kris dir twa sa? Pourkwa? Ena enn rezon. Parski Zezi Kris kone le mank de pardon, bann kiksoz ki to pe sarye di pase, li pou blok twa. Fer kouma dir sa, se laport des cieux. Laport des cieux, Labib, le liv de Matthieu chapitre 7, dir nou, li pa gran, li tipti, peu le trouve. Me si ou ena pou pas dan sa laport la ek enn gro serkey, eski ou kapav pase? Non. Oh. Ala zot trankil. Bliye ou pase. Pa les ou pase forz ou. Les laparol. Tous maximum, nou dir se laparol ki bizin forz mwa. Mo pa kapav enn kretien, mo pe ankor pe sarye mo pase. Zezi Kris pa'nn dir sa, li. Zot amen? Seki anvi swiv mwa, li kapav pran so prop lakrwa e swiv mwa. So prop lakrwa. Zot amen? Swiv mwa, donn mwa latansion, donn mwa latansion, konpran. Die, li anvi ki nou kit nou pase par deryer. Ou le ou pa le, ou pa kapav sarye kiksoz dan le boukou letan avan. 25 an de sela. Kan mo papa pou mor, mo pa pou al so lanterman parski li'nn kontan enn dimoun plis ki mwa. Ena kretien ankor pe pans koumsa. Ou kone, mo pa pe zet ros dan zardin personn. Seki la ou la pe dir mwa, dir, mo nek ouver mo labous pou mo nek dir. Nou pa kapav. Aster, kan nou pou gard eg ver, ou deza trouv enn dimoun manz enn mang bien eg? Lepok mang la. Ou dir li manz enn eg ver, kan ou koz ar li. Wi. Wi. Le kontrer, mo'nn ekrir li. Zot kone la définition de douceur, c'est quoi ? La version, on peut dire dans la Bible, dans le dictionnaire, dir la qualité d'être bon, tendre et en bon manier. Akoz sa, le thème de mon message, sanz ou manier. Ou pa pou kapav kontign al viv ou lavi kretien koumsa. Ou bien ser, ki to le. Bonzour frer, vey ou zafer. Kit ou bann egrer par deryer. Kan ou pran boukou egrer, ou gard li tro lontan, li vinn zasar. Ena dimoun kontan manz zis direk zasar. Me manz tro boukou zasar, li pa tro bon pou ou. Tous maximum dimoun dir douser. E Die anvi parl a set legliz. Le mesaz li kategorik e li fran e li direk. Die anvi parl a set legliz parski Die pe trouv set legliz ki kapav pran sa mesaz la e li pou pran li o nom de Zezi Kris pou amenn enn sanzman, parski le nom de bann kretien pe tro et blasfeme dan sa lemond la. Sa ki enn kretien voler sa. To lalimier dimond, comment ça se fait-il ? Boukou om de Die se kone per pou dir sa parski, tansion, semenn prosenn, lamwatie legliz ale. Zot pe prefer pler lom dan plas pler sa Die la. Que ta douceur soit connue de tous, point. Le Seigneur est proche. Poukwa li konekte sa verse la ? Parski ena so linportans. Dan lemond ki pe al mor, lemond bizin trouv enn diferans ant twa ek li. Ou pa kapav rant dan ou travay, ou figir, on va dire, 6 er edmi. Labib kler, que ton cœur tout le temps faire des chants, des louanges d'adoration. Kan ou pe rant dan ou ler travay, ou bizin ena bann chan, louanz, adorasion, ou bizin donn enn sourir, ou pe bizin kapav kre enn diferans. Se sa ki Labib dir. Amen. Ou pa kapav manz mangoz toulezour al travay. Amen, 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 amen. Ou pa kapav manz mangoz dan ou lakaz. Ena bann moman kot vreman zanfan arive. Mwa pe dir, kouma dir, nou pena drwa nerve, nou pena, non, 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 toutes ces choses arive. Nous sommes des humains, mwa osi, mwa enn papa. Defwa mo pran ti rotin, mo rinse. Labib dir, fer ou rinse, wi. Amen. Parce qu'il est écrit que to pou satie to zanfan de per ki li pran sime lamor. Amen. Fer mo pa bate, ou pe fer erer. Bizin ronfle enn tigit. Me selman pa pran tou laraz, ou pran piti la, ou ki dormi. Ay, pa sa ki Labib dir. Pou koriz li dan lamour, pou zanfan la pa al dan bann sime ki pa bizin. Zot pe konpran mwa ? Amen. Nou pa kapav kontigne. Maintenant, la première chose, c'est ki mo pou partaze, premie, seki pe note, pran li. Change ton attitude et laisse Christ embrasse ta personnalité. Zot la mem ? Premie kiksoz ki mo pou dir zot, tous to mem dir, mo kapav vinn enn bon dimoun. Tous maximum dimoun, get li dan so lizie. Dir mo kapav vinn enn bon dimoun. Li pa depann de sirkonstans otour de twa. Tann mwa bien, mwa abitie dir li, zot kontan, riye kan mo dir li, kan ou kwi pwason ki sot dan lamer, eski ou met disel ? Wi. Me li ti viv dan dilo sale, me ki ou met disel ? Kifer ? Me enn lazourne, enn lanwit, pandan dezane, li pe naz dan dilo disel. Me kifer kan ou kwi manze, bizin met enn tipe disel ladan ? Li pa'nn kontamine dan plas kot li ete. Pa akoz ou pe trouv, mo fran, ann ki fer Segner, thank you, Holy Spirit. Pa akoz ou get bann seri televize, kot ou trouv belmer pe gagn problem ek belfi, ou pe trouv isi, pe trouv laba, ki osi, Mo donn zot le ruse de l'adversaire. Lediab, atraver de sa bann fim la, get sa, si ou pe gete, se ou problem. Mo pa pran ladan, me se mo devwar pou averti ou. Si ou kontign gete apartir de la, bien. Je suis Pilate, je lave la main. Mo pou averti ou selman. Sa bann fim la, mem bann fim brezilien, ena dimoun pa rod sorti sa ler 6 er edmi la, parski met fim brezilien. A pe marye avek B, B pe marye avek C, pe pas par de, kan ou pe get sa, tann mwa bien. Lediab ena enn riz, e le ruse du diable, li zwe ek ou santiman. Wi. Mo deza trouv enn dimoun get enn fim, apre enn fim, li vinn siklonn. Ki afer? Parski fim la inn aret lor enn bout, kot pa pe kone ki pou arive, li koumans nerve. La pure vérité. Amen, amen, amen. Swa belmer la pa'nn resi met belfi la deor. Li pa ti kapav met li deor. So misie nek rantre, "Tir mo manze, tir to manze, to mem." Me avek ki lediab inn zwe? Avek ou san, ou lemosion. Zisteman, mo dir lemosion. So timing sa. Li kontan zwe ek ou lemosion. Kan ou ena pou al regle enn problem, li fini zwe dan ou latet. Li pa pou ekout twa sa. Sa, li pa pou ekout twa. Get ki pou twa, get ki pou fer. Ou retourn par deryer, kan ou sipoze ale. Li zwe dan ou latet. Nou deza explike sa. Enn zour, Die permet nou rant pli profon la. Le batay de ladverser trouv dan nou latet. Zot la mem? Premie kitsoz, se ke sanz to latitid. Mo kapav, to kapav vinn bon. To ena leswa, dir mo ena leswa. Mo ena leswa, mo kapav swazir. Ok? Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Pa akoz ou papa pa ti gat ou, ou osi pa pou gat ou zanfan. Li, li inn fer, li sou sirkonstans. Frer, ou papa ti gat ou, mo papa pa'nn gat mwa, ou kone ki fer? Parski avan li al lekol, li ti pa koup lerb pou ale, li mars pie ni, ti pe al lekol. Me kouma enn dimoun kouma inn dir ek lavi, li pou kapav may ou pou gat ou? Me pa akoz li, li fer sa ki mwa, mo pa pou gat mo zanfan. Mo ena leswa. Mo ena leswa. Mo ena leswa kan pou marse lor sime, enn dimoun nek get mwa, "Sali." Bonzour. Swa ou dir li sinpleman, "To bien?" Zot la? Zisteman, mo dir douser. Deziem soz, mo dir zot ke le karakter, se enn swa, e le karakter pou bizin travay, mo bizin travay mo karakter. Ki se mesaz li depoz dan to lavi e ki apartir zordi travay to karakter. To ena leswa, to kapav, to kapav, to kapav. Au nom de Jésus-Christ, Paul dir, "Je peux tout par celui qui fortifie moi." Il écrit dans la parole de Zacharie 4, verset 7, "Ce n'est pas par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit." Amen. To kapav, si le Saint-Esprit est en toi, li pou donn twa le frwi. Le frwi bizin et vu. Amen, amen. Le frwi bizin et vu. Kouma enn dimoun pou kone to enn kretien? Bizin enn diferans ant twa ek lezot. Bizin. Amen. Ou pa pou kapav enn kretien anba latab. Ou pa pou kapav. Bizin trouv sa, ou lalimier dimond. E mo pou et fran avek zot, pre pou sa, ou kone kouma dimoun detekte ou, mem ou enn kretien, ou enn fos kretien isi? Parski ou lalimier, parski ena le Saint-Esprit dan ou. Mem ou enn fos kretien, ena le Saint-Esprit. Me selman ou ki pou tegn sa dife la. Kan ou pran enn lalanp, ou kasiet li, mem dan enn bife, ou ferm li, lalimier koupe partou. Enn ti kwin, ti lalimier pe alime. Al kasiet kot ou anvi. Dimoun pou detekte ou enn kretien. Amen. Al kasiet, rant dan plakar, rant dan kwin, gete ki pou fer. Akoz sa ki David dir, "Mem mwa dan lot kwin dimond, to lizie pou trouv mwa, pou pran mwa, pou ramenn mwa. Mem mwa dan profonder de later, to pou trap mwa, to pou oblize to met mwa la. Amen. Mem mwa kasiet dan vant pwason, pou fer pwason vomi." Amen. Zot la mem? Deziem kiksoz, sanz to prezantasion ek to expresion. Sanz to prezantasion. Ou kone, boukou de fwa, nou prezant noumem devan bann kikenn kouma enn kikenn ki reflekte. Pa bliye, konpran mwa bien ki mo pe rod dir zot. Bann madam, pa riy ek tou misie dan kwin isi, me pa sa ki mo pe dir. Zot pe konpran? Pa sa ki mo pe dir. Mo pe dir nou kapav met enn prezantasion. Ou kone, ou kapav prezant oumem. Oumem, ou sinpleman kan ou pe rant dan ou biro gramatin, dan plas koumadir ou figir box. boxer, rantre avek enn sourir. Amen. Zot amen? Amen. Oubien al kot enn fami, pa nek rant direk dan so lakwizinn. Sanz to, mo pou koz sa an term d'enn soz angle, to ena enn standing, twa, antan ki kretien. Amen. To ena enn letik. Amen, amen, amen. To ena enn fason pou prezant twa. Amen. To napa kapav prezant twa. Zis kan ena manze bwar, pa la ki to bizin ete. Aret bat bis. Amen, amen, amen. Aret bat bis. Dimoun la pou koz to koze. Li pou dir, zis kan ena manze bwar, la, be kan mo pa bien, zame to vini. Aret bat bis, al get li kan li pa bien, donn li laparol. Se pa dan bat bis ki ou kapav donn laparol de Die. Parski tou pou amize. Tou pou tous sali. Me kan twa, dan moman de difikilte, li pe bizin lame, li pe sekourir, li pe mor. Se sa moman to rantre, to dir li, Zezi Kris kontan twa. Amen. Lerla pou trouve, pe dir, zot kone ki li pou dir, set personn, li sinpleman, li pou dir, to kone vremem to enn kretien, parski dan moman mo pa ti ena personn, to ti la. Amen. Mo kapav donn zot enn sekre. Ou kone kot vremem, ou kone ki dimoun ki kontan ou? Kan ou dan dife. Amen. Amen. Kan ou dan dife, ou pa kone ki dimoun vremem kontan ou. Amen, amen, amen. Nek dir, we, nou fer enn difet barbecue lakaz, tou dimoun. Tou sa kamarad dir, aret bat bis. Enn move karakter, krwar mwa, mo pe dir zot. Zot, mo kapav fran avek zot. Zot pa pou mem panse konbien dimoun pe kapav koz zis ou koze deryer ou ledo. Kan ou pa realiz sa, dimoun fer tro boukou erer. Mwa, nek ki fer, li pa, taler zot pran papie, zot gete si mo ekrir sa, mo pa konn nanye. Amen, Seigneur. Zot amen. Trwaziem kiksoz. Douser, tou kretien, tann mwa bien, tou kretien de set legliz apartir azordi, o nom de Zezi Kris, mo pa kapav obliz personn, me nou pe ansegne, bizin ena bon manier. Amen. Kan ou aste dipin, pa get dimoun la, manier kwafer dan figir. Dir li omwin bonzour. Kan li fini met ou dipin dan ou sak, ou pe ale, ou pe vir ou ledo, dir li mersi. Amen. Kan kontroler pe pran ou kas dan bis, dir li, "Get mo pas la." Enn dimoun li pe travay, me kouma ou kapav reflekte? Mo pa kone si mo pe dir laverite, zot, zot pou krwar, mwa mo pe zis dir, mo pe ale. Bye bye tout le monde. Me selman mo anvi fer zot konpran bon manier. E mo koz avek sa, mo pas ladan, mo trouve ladan, e mo pou dir zot fran. Konbien dimoun kan trouv enn madam ansint rant dan bis, donn li so plas? Nepli ena, apartir zordi, fer li ou. Amen. Enn vie nani ek so de sak pe rant dan bis, ou kapav asize, ou gete dan so figir, e ou vinn dan legliz, ou lev ou lame, dir, "Seigneur, mo loue twa, mo ador twa." Hey, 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 hey! Atann, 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 atann! Tchombo, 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 tchombo. Amen, amen, amen. Mwa dan ou plas, mo pa ti pou lev mo lame. Amen, amen. Kot ou manier ete? Si li sape, li tonbe, so latet nek tape krebor. E sa, si ou pa pou amenn li lopital, parski se so zafer la. E ou la? Mo dir zot enn zafer? Une mouche ne bouge pas. Aucun, je ne vois aucun mouche bouger. Douceur. Le Seigneur est proche. Kouma to kapav kre ladiferans? To rant dan travay, to pa riye, me kouma dimoun pou koz ar twa? To dir, "Marambo." Kouma li pou apros twa, omwin li pou dir twa koumsela, omwin, mo dan enn problem. Ki mo kapav fer? Kouma li apros twa? "Ey, get sa, pa koste ar mwa, mo fatige ar twa." Se enn fason de parle. Non. Mo pa le tann zis non, apre sa kontigne. Si ou dir wi, ki ou wi swa wi, ki ou non swa non. Sa sifi. Sifi. Nou tou dir bon manier. Kot ou ale, enn dimoun pe donn ou enn plas, Ou'nn deza tap ek enn dimoun dan Port Louis? Ou'nn kogne, ou'nn deza kogne ek enn dimoun dan Port Louis? Ou vire, ou ena toupe, vire get li dan figir tou. Ki bizin dir li? Omwin, amen. Zot la mem? Sanz sa, dir mo kapav sanz mwa. Si sa pa leka, amenn li. Ekout mwa, je suis pas Dieu. Mo pa al vey ou dan kwin bistro, gete si ou ena plas. Kouma pou laba? Tou sa zour la, mo pou laba pou vey ou. Mo pa pou vey ou, mwa. Me zame oubliye, ou kapav kasiet enn om, ou kapav kasiet Die. Tou seki mo dir, douser. Zot la mem? Kan ariv lane, ou trouv ou vwazin, ou kapav gagn enn an problem avek li. Kan ou trouv li, se enn moman ki ou kapav rekonsilie. Dir li, bonn ane. Si li pa dir ou bonn ane, dir, aster to dir mwa, dir li, mo dir twa, Zezi Kris kontan twa. Si li ekoute, ekoute, si li pa ekoute, ou pa kapav obliz enn dimoun kontan. Me selman, le bonn manier. Amen. Zot la mem? Katriem, mo dir li, e mo terminn sir sela. Epi nou pou lir de trwa verse. Le katriem soz ki mo pou partaz avek zot, li inportan, dir li inportan. Toultan, tann mwa bien, nou pe ansegne, nou pe montre, nou pe partaze. Zame ou koz mal avek enn dimoun. Mo pou explik ou kifer. Katriem sa. Ou deza zwenn enn kamarad, dir li, "Hey, kot to pe pran rasion?" Dan kinkayri. Kretien pe dir sa enn dimoun. Ta, to pe vinn gro, ta. To get to seve lor latet, bann nik mouzol. Kretien, ekout mwa, mo pe koz sa lemonn la. Oh, oh, oh. Pez enn frin, mo pez enn gran kout frin. Ou kapav, mwa mo dir ou fran, li pa tolerab ki enn kretien koz. O nivo di minister, mo dir zot fran, mo kapav partaz sa, ke se swa sa arete o non de Zezi. Mo kone pena li, me nou partaz li e nou pou dir li. Mwa, mo deza zwenn dimoun, kouma legliz fini, swa li bizin vinn dir mwa, swa li bizin vinn dir mo madam enn komanter nonsense. Pa kone ki pik li. Nonsense. Si ou pe kapav ena lodas pou dir sa enn om de Die, swa so madam, me bann lezot frer, ser, ki ou pou dir? Zot pre? Si ou trouv enn ser met enn, mo fer mo lizie, si ou trouv enn ser met enn pli zoli talon ki ou, ah, kot to aste sa vilin soulie la? Les paroles blessantes. Boukou koz bann koze zot pa realize, realize zordi. Ou bizin ena bon manier. Ou pa kapav koz enn dimoun, mo ekrir de trwa zafer, ta to vilin sa. Ou kapav trouv enn kretien, ale, ale, ekout mwa. Zezi Kris inn mor lor enn lakrwa pou sa dimoun la, ki ke se swa kouma li ete. To pa kapav twa, to vini, to dir li, li vilin. Ki to ete, twa? Cette personne a été créée à l'image de Dieu. Pena drwa, nou pena drwa pwint ledwa lor sa bann kiksoz. Li bo, li pa bo, li bel, li pa bel, se pa to problem, sanz to manier. Sanze. Zot amen? Zot la? Amen. Zot pe realize? Amen, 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 amen. Nou al get le porte de mo ki sa dir. Mo terminn sur cela. Le livre de Matthieu 5, 22. Mo pou lir enn sel verse, mo terminn. Amen. Matthieu 5, 22. Zot pou al kone kouma mo pou osi lir Ecclésiaste 16, 9. Matthieu 5, verset 22. Zot amen? Boukou de personn bles zot kamarad. Sa dwa arete. Zot amen? Nou gete ki li dir. 5, 22. Mais moi, kisannla pe dir sa, se Zezi Kris, zot la mem? Mais moi, je vous dis, quiconque se met en colère contre son frère sera passible du jugement. Celui qui dit à son frère, raka, sera justiciable devant le Sanhédrin. Sanhédrin, pardon. La, li inportan, seki ena plis souligne. Celui qui dira son prochain insensé. Le mot est en créole insensé, n'importe. Sera passible de l'enfer. Zot la mem? To dir to kamarad enn kiksoz mal plase, to dir li enn move mo, atansion pou sela. Zot la mem? Eklezias 7, 9. Mo pe termine. Mo kontan lir Labib. Zot tou kapav gagn li. Eklezias 7, le verset 9. Eklezias 7, 9. Zot gagn li? Amen. Tous enn kamarad akote twa, dir li, douser. Amen. Ne te presse pas d'être mécontent dans ton esprit, car le mécontentement repose dans les seins des insensés. Pa pres twa pou irite. Pa pres twa pou fer bann kiksoz pa neseser. Matie 12, 33, mo termine. Tous to mem dir mo bizin vey a mo karakter ek mo fason de parle avek lezot. Se enn verse nou tou nou kone. Amen. Mo lir li. Dites que l'arbre est bon et son fruit est bon. Ou dites que l'arbre est mauvais et que son fruit est mauvais. Car on connaît, nou tou dir kone, l'arbre par son fruit. Nou konn pie la par so fri. Kouma nou pou kone? Mwa, mo dir zot fran, konsernan si enn dimoun vini, vinn dir mwa koumsa, sa frer, sa pie bwa zozo, mo pa kone, mo pa tro konn sa bann pie la, mwa. Me selman mo kone enn pie longann ek enn pie leksi, mo fasil konn li, parski poukwa? Par so fri. Nou pou al kone si vreman nou enn kretien. Dan sa lemond la, ena boukou d'apele, deziem, ena large est le chemin qui amène à la perdition, étroit est le chemin, tipti sime ki amenn a lavi, e boukou le trouv. Peu le trouv. Pena tigit de bann kretien ki pou konn sa vre sime la. Zot amen? Me ki azordi, mo termine avan nou met nou debout. Que le fruit de nou labous, de nou standing, seki nou fer, nou dir, nou manier. Ou kone kouma enn dimoun kone ou enn bon dimoun? Li sinp, kan ou al laboutik. Kan ou ale, nek rant dan laboutik la, nek kas enn dife. Dir sa, enn move dimoun. Me tandi toulezour ou al laboutik, ou trouv misie la, "Bonjour monsieur, vous bien? Ça va?" Met ou dipin, "Mersi, Bondie beni ou." Enn zour, de zour, trwa zour, katriem zour, mo dir, "Sa ki enn bon dimoun sa, hein? E sa ki ena manier koze sa, hein? Li Indien li, li sa li, li lot li. Non, li kretien, li a mision, mision." Enn mision kapav bon manier koumsa, ta. Twa, to pe dir ta, ta mem li pa dir li. Sa ki enn bon zanfan sa. To'nn trouv li, mo krwar so mama, so papa montre li bon manier. Kouma li rant dan bis, trouv enn dimoun vie, kouma li dibout, li donn li so plas. Isi, paster inn bros so latet. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Nou bizin kre ladiferans dan tou kiksoz. Nou kapav met nou debout? Met nou debout tous. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, Bann-la finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bann-la finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan toutlong so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segond mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bann-la kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.